Mal tɛth dit gɔaa bä kä TCR Studio. Ci lo̱c kɔn diaal tɛth, ni den ni kut lar tɛth lɔaac alɔŋ alɔŋ. Kɛ ni̱n da̱ŋ 11 tëë canɛ jiɛn thi̱n palä kɛ canɛ thuk thiaŋ kɛ wäär. Ɛn walɛ mɛ canɛ luny kä Sabbath School. Sabbath School anɛ te kɔn thi̱n, te kɔn kɛ lesson in ŋuandiɛn. Lesson in ŋuandiɛn lar ni nhök Kuɔth in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Nhök Kuɔth in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn ni jɛn gua̱a̱ wä kɔn thi̱n. Memory text dan, ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ɛ tɛk kä Isaiah cio̱kä 49, bäth in 15diɛn. Isaiah 49, Isaiah 49 verse 15. Ɛn jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ kuën kɔn thi̱n ɛn walɛ. Ɛn ɛ canɛ kuëndɛ liŋ. Kä cu Kuoth Nhial ɛ loc i̱, ɛ dee ciek gatdɛ mi lueth ku pa̱r wee i̱, a bɛ thil nhök kɛ gatdɛ mi cɛ dap. A cäŋ mi derɛ jɛ pal ruëëc, ca yɛ bi pal ruëëc. That is the assuring words of God. Ɛ jɛn riet in käm Kuoth Nhial ɛ kɔn nɛmɛ. Ɛn ɣöö mi derɛ tuɔɔk kɛ puc. Te mi guic kɔn ɛ bumɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö derɛ tuɔɔk ɛn ɣöö dee ciek gatdɛ pal ruëëc. Cɛ wee cɛ dee mɛ tuɔɔk kä. Ɛn ɣöö pal yɛ ruëëc. Te dee ŋut dee kɔn ɛ pa̱a̱r kɛ nhök Kuɔth Nhial. Nhök Kuɔth Nhial lɛ ci Kuoth ɛ nhɔk ni kɔn, ɛŋu mi dee kɔn ɛ pa̱a̱r kɛ jɛ? Gɔaa palnɛ. Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Thil nhökdu päär kɛ kɔ Gua̱a̱rdin. Kɛ cɛn kɛ mëë ci nɛy jek kɛ lesson ɛ wäk. Kui̱c nɛy luɔt i̱ nhɔk ni kɔ kɛ nhök di̱i̱t ɛmɛ Gua̱a̱ra. Gua̱a̱rdin ku nɛy lɛ luɔ̱c ni ci tɛth lɔaac. Thil mɔ dɔ̱ŋ mɔ dee nɛy ɛ la̱r. Ɛn ɣöö ci ti thil luɔt cikɛ nhɔk kä cikɛ jakä tëëkɛ luɔt. Gua̱a̱rdin dä. Nyuthni kɛ nhökdun ɛmɛ kɛ ci nɛy nɛn ni jɛ Gua̱a̱rdin cɛ mɛ guic nɛy ɛmɔ. Gua̱a̱rdin jɛ cup rɛy cäri kɔ kä jɛ cup rɛy lo̱cni kɔ. Ɛn ɣöö cikɛ nhɔk kɛ nhök mi thil päär ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Cɔl nɛy ɛ thil päär kɛ ɣöö cɛ päär kɛ nhök ciek kɛnɛ gatdɛ. Cɔl nɛy ɛ thil päär kɛ ɣöö cɛ päär kɛ nhök gua̱n gatkä kɛnɛ gatdɛ. Cɔl nɛy ɛ thil päär Gua̱a̱rdin kɛ ɣöö cɛ päär kɛ Mariam. Maar Yieekä mi ci rialikä mi Gua̱a̱rdin cakɔ jɛ nɛn ɛn ɣöö thil päär ɛ puc. Ni kɛ ti diaal in ci lat ni kɛ cak kɛ ci cak ni ɣɔw. Amäni walɛ Gua̱a̱rdin dee ti ni kɛɛl ɛ kɔ kä bo̱th nɛy. Ba ŋɔaa diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen. Gɔaa, gua̱a̱th dɔ̱ŋ ruac kɔn thi̱n. Gua̱a̱th ruac kɔn thi̱n ɛn walɛ. Ti kɔn kä Monday, cɛ kɛ mi la ŋäc kɔn ɛn ɣöö la ba kɔn mi luäk kɛ Monday. Monday cɛ gɔ̱r ɛn ɣöö i̱ gut-wrenching love, gut-wrenching love. What does that even mean? Ɛŋu mi lot riet mɔ jɛ kɛ thok Liŋli̱thni? Mɛ cɔal kɛ gut-wrenching love kɛ thok Liŋli̱thni mɛ. Dee ni jɛ lar i̱ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ dee lar i̱ nhök mi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ca ku lat kɛ thok Liŋli̱thni ɛn ɣöö ɛ nhök mi rɛt ni ci̱n. Ɛ nhök mi rɛt ni ci̱n. Ɛnɔnɔ. Kɛ dɔ̱ŋ dee lar i̱ nhök mi wäl ni ci̱n ran. La ku nhök mi rɛt ci̱n kɛn kɔn ta̱a̱dɛ mɛ nɛ ni nhök mi tɛy di. Kɛ dɔ̱ŋ dee raan ŋa̱c ni ta̱a̱ la wä lɔcdu kɛ li̱ew kɛ jɛ kɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa kɛ nɛn and all that. But it does not even compare. Cɛ päär kɛ nhök in ca lar in täämɛ kɛ nhök Kuɔth Nhial. Kɛ ɣöö täämɛ mɛ kɛ ɣöö thilɛ riet mɛ luäŋ kɔn rɛy rietni. Kɛ ɣöö banɛ nhök ɛmɛ banɛ jɛ lat kɛ jɛ. Ɛn jɛ nɛ nɛn kɔn ɛ gɛr riet kɛ rɔɔdiɛn ɛlɔ̱ŋ ni kä tuk ɛ tuk kɔn ɛn lesson mäni ɛn täämɛ. Ci nhök Kuɔth Nhial gɛr rɔɔdɛ mɔ. But ɛ kui̱ lat kä ɛn ram mi ca nyuɔ̱th nhök Kuɔth Nhial. Ɛ kui̱ lat kä min derɛ lat nɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ kulɛ pa̱a̱r kɛ ŋuän rɛy kɔamɛ. Mëë ci Yecu ben ɛnɛ. La jiök ɛ naan ɣöö ba ciaŋ kuäärä Kuɔth Nhial ku pa̱a̱r kɛ ŋuän. Bɛ rɔɔdɛ moc kɛ mi derɛ pa̱a̱r kɛ yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ cäŋ ni mɔ cɛ ce̱tkɛ jɛ mɔ. But kɛ ɣöö banɛ kulɛ tekɛ ŋäc kɛ min nhɔk kɔnɛ. Example ɛmɛ ce̱tkɛ wa tɛ ro̱l mi ci na kɔc wä thi̱n wa ruac Kuɔth wa ŋi̱eec thi̱n. Ca kɛ jiök ci gat Kuɔth kɛ ruath dhɛl Kuɔth cɛ li̱w kɛ kui̱dun kɛ kɛn tɔn thil kɛ ruëëth deet. Nɛn ci ram ɛ ŋi̱i̱c cɛ kol wee kä mi thil kɛ ruëëth deet nɛy ti̱i̱nɛ. Ba mi cɔal ruath dhɛl Kuɔth ba kulɛ ca̱r kɛ ŋu kɛn rɔm kɛn kun dhɔŋni. Ca wä ca dɔw kun dhɔŋ Kuɔth bi tɔt ca näk, ca näk kɛ kui̱ naath. Ti wä kulɛ tekɛ ŋäc mi cuɔp kɛ cuɔp lɔaac. But ci Yecu dee cɛ dee mi daa dɔw kun dhɔŋ kä ci Yecu dee mi daa ruath dhɛl Kuɔth. Cɔal kɛ jɛ ruath dhɛl Kuɔth kɛ ɣöö banɛ jɛ kulɛ understand. Ɛŋu mi lot ruath dhɛl Kuɔth ɛmɔ? Kɛ ɣöö mi canɛ tekɛ riɛk la jiɛn kɔn banɛ ruath dhɛl lan banɛ jɛ näk. Ba ruath dhɛl thilɛ luɔt kä kɔn. Ɛmɛ ɛ gat Kuɔth. Ɛnɔnɔ. Cɔl kɛ jɛ rɔ dhal kɛ banɛ wul tek understanding mä tɔt kɛ nhök in ci Kuoth ɛ nhɔk ni raan. But ɛ gat Kuɔth. Ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ gat ɛn nä. Cɛ cup, cɛ tɛk ɛ cop luaac kɛ kɔn nɛy ti̱ti̱. Kɛ ɣöö wa gui̱n ɣöö ɛŋu näk raan gat kɛ jɛ mɔ. Kɛ guic kɛ jɛ di̱t ni nhök gat kä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee gat di wä näk kɛ kui̱ nɛn ti kɔ̱ŋ. Ɛn jɛ nhök Kuɔth in thil päär cɔal kɛn jɛ thil päär nɔmɔ kɛ ɣöö ca jɛ luäŋ kɛ lat. Kɛ ɣöö ca jɛ luäŋ kɛ lat. Ɛnɔ, ɛn ɣöö ca jɛ luäŋ kɛ lat ɛn nɔmɔ. Ɛn jɛ nɛn. Ɣöö ca jɛ luäŋ kɛ lat ɛmɔ. Ɛn jɛ nɛn kuäär yɛ diaal gat kɛ rɔɔdiɛn kɛ jɛ mɔ. Ɛnɔnɔ. So kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ruac kɔn thi̱n ɛ, ca wä nhök Kuɔth puɔ̱nydɛ, ca ca̱a̱t kɛ. Ca nyuɔ̱th kɔn kä bok Hosea. Lɛ kuɔt ɛ wä kɛ dee canɛ ruac thi̱n mɛ yet kɛ nɛmɛ. Hosea ci Kuoth Nhial ɛ jiök kɛ Hosea. Ji̱n bi jiɛn go̱o̱rɛ bi wä kuɛn kɛ cieŋ mɛ riɛr. Kä bi wä dap kɛ gaat cieŋ mɛ riɛr. Kɛ ɣöö mun cɛ riɛr mi di̱t lɔ̱ŋ cɛ lat kɛ ɣöö cikɛ jiɛn kä Kuoth. Ɛn jɛ lat ɛ ca kam Hosea nɔmɔ. Lat mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Hosea bi wä yi kuɛn kɛ cieŋ mɛ riɛr, wä dap kɛ gaat cieŋ mɛ riɛr. Kä ciek ɛ riɛr ɛmɛ mi ci wä kuɛn bok Hosea cɛ mɛ can i̱ jek kɛ gua̱a̱th ɛ dan. Ciek la no̱o̱ŋ kɛ yɛ cäŋ bi jiɛn. Ba no̱o̱ŋ cäŋ bi nyɔk kɛ jiɛn. Mi la jiɛn kɛ ciek cäŋ ɔ. Tɛkɛ ka̱a̱th ti ŋuan te la tuɔɔk. Tha̱a̱ŋkiɛn dɔ̱ŋ cakɛ bä luäŋ kɛ lat kä ruac Kuɔth ruac kɔn thi̱n. But then ku lar jɛn ɣöö mi te ciek kɛ mi diw ɛ cäŋ. Mi tekɛ mi diw ɛ cäŋ, ɛn jɛn dɔ̱ŋ ku la jiɛn kɛ jɛ bɛ wä kä nɛy te kɔŋ. Kɛ dɔ̱ŋ mi thilɛ kuän cäŋ bɛ jiɛn bɛ go̱o̱r dɔ̱ŋ dee wä gua̱a̱m dɔ̱ŋ dee wä te kuän. Dɔ̱ŋ mi thilɛ nhök cäŋ bɛ jiɛn bɛ go̱o̱r dɔ̱ŋ dee wä jiɛn dee gua̱a̱m mi te nhök thi̱n dee wä jek. Mi te kɔŋ bä. Mi tekɛ mi diw thi̱n bɛ jiɛn bɛ wä. Bɛ rɔ wä, bɛ wä raar. Ɛnɔnɔ. Ciek thilɛ mi diw ɛ. Ko thilɛ mi diw ɛn ɛmɛ cɛ wi̱c Hosea cɛ yic. Bɛ ŋu la wɛɛkɛ bɛ wä nyuɔn kɛ luny jɔk. Bɛ ŋu la wɛɛ bɛ wä nyuɔn kɛ luny jɔk. Ca wä nyɛn ta̱a̱ riɛɛrkä min ci nɛ Kuɔth ɛ lat. Kiɛ jɛ lat ɛ. Ɛn jɛn ta̱a̱ riɛɛrkä min lät nɛ Kuɔth ɛ bän walɛ. Thilɛ mi diw kɛnɛ kä Kuoth. Kä ŋotdɛ te kɛn kɛ ka̱c raar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi tɛkɛ te wa go̱o̱r gua̱a̱m ɛ dɔ̱ŋ kɛn. Canɛ kuën kä mi tɔt kä bok kä kɛnɛ Hosea cio̱kä 11. Hosea kɛ thok Nuɔrä. Hosea chapter 11, verse 1 to 9. Cɛ lar nɛ. Cɛ wee mëë ŋot Israel kɛ kuɛɛr. Ɛ nhɔkä jɛ. Kä Egypt cua gatdä col raar. Kä duŋdɛ ɣöö ma cä kɛ col rɔ mɔ ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn ba riɛn kɛ rɔ kä ɣä bä ɛlɔ̱ŋ. Wow. Nɛɛkä la kɛn a moc ni Baal kɛ muc. Kä waŋ kɛn ni kuth dɛy wal. Ɛ ni ɣöö ɛ ɣän ɛ nɛ ŋi̱i̱c Epraim kɛ jal. Kä kɛ wuɔ̱kdä. Kɛ wuɔ̱kdä. Cä jɛ kap. Kä kɛ kui̱ kɛn ɛ. I̱ cä kɛ tɛk. Cua kɛ buɔth kɛ dep. Kapä lɔaacdä kɛnɛ nhök. Kä cua cɛ ni kɛ ram mi luny gak ŋuäk gua̱ŋnikiɛn. Gak ŋuäknikiɛn. Kä cä kɛ mi̱eth. Kuath mɛ cäŋ ni wä nhiam cä del go̱rä wa nhiam thin ɛlɔ̱ŋ. Can pek ni ŋɔa mɔ. Te di kɛ riet ŋukä te ci Yecu, te ci Kuoth Nhial kɛ lar ɛn tämɛ. Cɛ nhök Kuoth Nhial ca ca̱a̱t kɛ ŋu tämɛ. Ca wä nhök Kuoth Nhial ca ca̱a̱t kɛ nhök gua̱n gatkä. Cɛ wee ɣän ni mi ŋuɔ̱t Israel kɛ kuɛ̈ɛ̈, gat la gat mi duŋ tiit, ɛn cɛ nhɔk. Cua gat dee cua cu raar kä Egypt. Duŋdɛ ɣöö mëë ci wi̱cdɛ lɛ bi yic. Gat mëë wee col ɛ jɛ raar ɛlɔ̱ŋ ɔ nyɛn bar la bar rɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ bä kä. Wänɛ gat kɛ mi riŋ ɛ dɔɔr kä jɛ kä nyuth gua̱n gat kä nyuth gat dee nhök. Gat mëë ci gua̱a̱th na cop. Ɛn instead ɛ bɛ luɔ̱c ni wi̱cdɛ kä gua̱n nɛ ci ɛ ka̱m raar ya wä la wee ta̱th ni la wee moc ni bal. Mi thil mi ci ɛ lät kä jɛ nyin la wee moc ni ɛ muc ɔ. Te kuth kɛ te nyuɔ̱n nyuɔ̱n te kɔŋ kɛ la wee wek ni kɛ dee wal tɔ. Cɛ wee ɣän cua Ephraim. Cɛ wee Ephraim puɔ̱nynɛ jɛn ɛ ɣän ŋi̱i̱cɛ mɔ. Ɛ jɛn ɛ ɣän ŋi̱i̱cɛ kɛ jal ɔ. Mi na la ka̱p kɛ tet ku guur ba wee ɛ gat wa ciötdɛ dɔany. Bi käthi nhiam bi ɛ nam bi käthi rɛwdɛ. Bi yɛ ɣɔn, bi yɛ ɣɔn. Cäŋ ci jal ɣɔn ji̱n kärɔadu mɔ la tɛth lɔc gua̱n gat kä lɔŋ. Kɛ man gat kä kɛ jal in cɛ jal i̱ ku cɛ i̱ ŋi̱i̱c kɛ jal. Min na la tuɔɔk i̱ ba wee ŋak i̱ ŋa dɔny ciöt ɛn i̱. Dɔny ciök kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ŋa̱n ɛ ŋi̱i̱c kɛ jal for the first time. Ci Kuoth Nhial ci lar ɣöö Ephraim ɛ ɣän ɛ ŋi̱i̱c kɛ jal. Kɛ Ephraim thilɛ jal mi ŋäcɛ cɛ ko̱t, cɛ go̱t, ci cok kɛ cikɛ ko̱n kä Egypt. Ɛ Egypt ɛ Kuoth Nhial ni wee ka̱m raar gua̱th i̱ cok kɛ ko̱n thi̱n yäŋ ni wany cɛ rɔ wany kɛ ɣöö ŋäcɛ ni ta̱a̱ nyuur mi tëë kä Egypt ci Kuoth Nhial ɛ ŋi̱i̱c jal cɛ ben raar. Cɛ wee cɛ Ephraim. Ɣän ɛ ni ŋi̱i̱cä kɛ jal. Cɛ wee kä ɣän cä kɛ kap ni kɛ wuɔ̱ɔ̱dɛ. Kä cä kɛ muc kɛ tëk. Canɛ jɛ nɛn te kɛn image ni te yet kɛ tɔ̱tɔ̱, thur ni te yet kɛ tɔ̱ jɔc wa̱a̱ndan tɔ̱. Wa̱a̱ nyi nhök, nhök Kuoth Nhial ɛn gaat kɛ. Tɛn cieŋ mi te gaat kɛnɛ wut mi te gaat. Wa wut mi cɔalɛ Enɔk mëëdan, wut mi cɔalɛ Enɔk mëë yɛ dap kɛ gatdɛ. Cuɛ gatdɛ cɛ nhök, nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä mi yɛ gatdɛ nhök, nhök di̱i̱t ɛdan, cuɛ wi̱cdɛ ri̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cuɛ wi̱cdɛ ri̱t ni Kuoth. Cɛ wä nhök nhɔk ɛn gat kɛ jɛ nhök di̱i̱t ɛmɛ. Ba jɛ nhök nhɔk Kuoth ɛnɛ. Cuɛ Enɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n, nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal cuɛ kɛ päl. Cuɛ wi̱cdɛ ri̱t ni kä Kuoth. Ko jɛ nhök Kuoth cɛ ba̱a̱y ni wän bat kɛ first day yɛ jɛ dap kɛ gat. Kä cɛ gat nhök, nhök di̱i̱t ɛmɔ. Cuɛ tiɛm Kuoth mɛ kɔn bä mi tɛm mi nhɔk kɔn kɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee gat lɛ ni leny bä. Dee kɔn tiɛm nhök Kuɔth kɛ kɔn ɛn ɣöö nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ mɛ ca ni jek ɛn täämɛ ca wä nhök gat kä täämɛ ca nhök Kuɔth kɛ raan ca pa̱a̱r kɛ ŋu täämɛ. Ca pa̱a̱r kɛ kɛn, ca pa̱a̱r kɛ kɛn di pay kɔn kɛ liŋ ti. Ca pa̱a̱r kɛ kɛn ti pay kɔn kɛ liŋ ti. Ɛnɔ. Ɛn ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ. Wän ni naath kɛ mi lo̱k kɛ jɛ kɛn kä ŋot kɛ mi nhɔk kɛ kɛ nhɔk mi di̱i̱t. Tɛkɛ mi a wulɛ thi̱i̱n kɔn kɛ lesson ɛ diɛ. Ɛŋot ken kɔn wän kä thiec ca thiec ɛ lesson. Canɛ jɛ nɛn tɛmɛ ca wä Kuoth puɔ̱nydɛ. Ɛ cäŋ ni mɔ den cɛ den ɛ ŋa̱c cɛ thia̱a̱ŋ ɛ kɔc lɔaac ɛ di̱i̱t ɛ tëkɛ jɛ mɔ. Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ bä ɛ wa tɛkɛ justice. Kɛn puɔ̱nykiɛn kɛn gaat Israel kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ɛ wa cɛ ni kɛ mëë ci Kuoth kɛ gaŋ ni kɛ ti nyin ŋuan ɔ. Ci Kuoth pua̱nykiɛn jakä gɔw. Cɛ kɛ moc kɛ mi̱eth. Cɛ kɛ kap ni kɛ wuɔ̱ɔ̱dɛ, cɛ ni kɛ mi la kap raan gatdɛ mɔ. Kacɛ la kacɛ kɛ raar ɛmɛ. Ɛ wa kɛn cikɛ kac rɛy luɔ̱k kɛ jɛ. Kuoth cäŋ ni mɛ thia̱a̱ŋ kɛ nhök di̱i̱t mɔ thil pärä. Ɛ wa ŋot ɛ bä lukdɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ la wocɛ. Ci kɔc lɔaacdɛ mɛ di̱i̱t mɛ lukdɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ woc bä. Kɛ ɣöö cikɛ kac rɛy luɔ̱k, lukɛ cikɛ kac thi̱n wa cɛ Kuoth cɛ lɔcdɛ cɛ jakä jiɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Mi canɛ wee kuën kä Deuteronomy, Deuteronomy chapter 1 verse 31 cɛ lar ni, "In the wilderness where you saw how the Lord your God carried you." Cɛ wee dee dɔaarɛ jäl yɛn thi̱n gua̱a̱th cɛ nɛn ɣöö ci Kuoth jɛ kap i̱ di̱i̱t i̱. Just as a man carries his son in all the way in which he walked until you came to this place. Cɛ jɛ kap kɛ wuɔ̱ɔ̱kdɛ, ce̱tkɛ bi la kap raan gatdɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱kdɛ. Ɛmäni mëë cia cop ni ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ wee nyɛ latdɛ ci Kuoth Nhial a lat ɛnɔmɔ. Cuɔn jɛ kap gan Israel kärɔ̱, mäni ji̱n. Tit jäl ci Kuoth Nhial a kap ni ji̱. Ɛmäni mi ci cop ni ɛn gua̱a̱th ti thi̱n ɛn tämɛ. Kä Isaiah chapter 63 verse 9. Isaiah chapter 63 verse 9 cɛ nyɔk ɛ lat inɛ. In all the affliction he was afflicted. Ca wee rɛy cuc kädiɛn wa cɛ cuc bɔ. Rap rɛy cuc kädan tekɛ lɛ Sabbath school mi canɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ mëëdan. In the crucible. Rɛy riŋni. Wa te kɔn rɛy riŋni kɛɛl kɛ Kuäran. Te kɔn rɛy mac kɛɛl kɛ Kuothdan. Rɛy cuc kädan ŋot ɛ tɛk kɛɛl kɛ kɔn. Ci kɔn dee bar ni rɔɔdan kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tɛk kɛɛl kɛ kɔn. La wee kɔn jiäkni jɛ. Rɛy riŋ kä mi canɛ ben thi̱n. Ni jɛn ɛ ku kuɛ kɔn la käm raar rɛy riŋ kɛ jɛ mɔ. Tiɛn ɛ Daniel kɛnɛ gaan manɛ. In their affliction, he was afflicted. Rɛy cuc kädiɛn wa jɛn bä cɛ cuc. The angels of his presence saved them. Wa cu jääkdɛ. Mi la jääk nyuɔth ta̱a̱dɛ thi̱n. A wa cuɛ kɛ kän. In his love and his mercy, he redeemed them. Rɛy nhökädɛ kɛnɛ kɔc lɔaacdɛ wa cuɛ kɛ luɛl. Mɛ luɛli ɛŋu te mɛ ruac kɔn kɛ te kɔn rɛy riɛkni kɛ te kɔn rɛy cucä kɛɛl kɛ Kuoth ɛn jɛn ɣöö Kuoth bɛ cuɔ̱cdan bɛ ka̱n. Kɛ jɛ cuɔ̱cdan kɛ ɣöö mɛ luɛli. Mi käni kɛnɛ mi luɛli, mi luɛli ɛ ɣöö bi raan ka̱m raar bi gua̱a̱th ti kulɛ guäl. Whatever rɛy riɛkni diaal ti kɔn thi̱n nɔn täämɛ wa bi Kuoth bɛ kɔn luɛl rɛydiɛn. Bɛ cuɔ̱cdan ɛmɔ bɛ ka̱n. Bɛ cuuc kɛ gua̱a̱thdan. And he lifted them and carried them all the days of the old. Cuɛ kɛ kap nhial. Kä cuɛ kɛ kap kɛ wuɔɔdɛ. Cɛ nikɛ ta̱a̱ ɛ wal. Canɛ jɛ nɛn. Dee ni jɛ käp bä ɛn te bi Kuoth bɛ ŋot kɛ mi luäk kɔn kɛ bɛ ŋot luɛl kɔn cɛ nikɛ ta̱a̱ ɛ cɛ lät kɛ gaat Israel mɛ jäl kɛ dee dɔaar. Ɛ nhök mi ce̱tkɛ ŋu, ɛ nhök mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛ nhök mi ce̱tkɛ ŋu, ɛ nhök mi ce̱tkɛ nɛ. Kɔa gua̱a̱th in dɔ̱ŋ i̱ go̱o̱r ɛ lat i̱ gua̱a̱mɛ. Ɛ go̱o̱r dee kuɛn kä Sabbath School. God's love compare his people with his people is, okay. Compare God's love for his people with his people love for him. Ca wä ji̱n gui nhök Kuoth nɛ nɛɛkɛ. Kuɛlɛ pa̱a̱r kɛ nhök nɛɛkɛ jɛ ni jɛ. Nhök nɛ nɛɛkɛ kɛnɛ nhök nɛɛkɛ ni jɛ. Nhök Kuɔth Nhial a wa is loyal. A wa is nhök mi thil mi wuɔcɛ. Duŋdɛ ɣöö nɛɛkɛ kä nɛy ti la kukɛ cit. La kualkɛ rɔ̱diɛn, la wuɔckɛ rɔ̱diɛn kɛ Kuoth bikɛ wä rɛy nhökɛ mä dɔ̱ŋ. Ɛ wa kɛn ce̱tkɛ ta̱a̱ la tek nhök wut kä kɛnɛ ciek, nhök Ɣöthia kɛnɛ ciekdɛ. Ɛ cäŋ ni mi nhök Ɣöthia ciekdɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ wa ciekdɛ puɔ̱nydɛ. La wee rɔ kualkɛ wundɛ kɔŋ. Ɛn jɛn lät nɛ Kuɔthɛ. Ɛ wa kɛn ku kɛn rɔ lɛ kualkɛ wundɛ kɔŋ i̱ di̱t. Kɛ ɣöö wa ci kɛn ruac gua̱ndiɛn ni Kuoth ci kɛn ɛ liŋ. Wa dueerkiɛn. Dueer kac kä raar la tekɛ ni mɛ wa cɛ lɔc Kuɔth yar ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn kui̱ mi yet kɛn ɔ cu Kuoth cu go̱o̱r ni dueerdiɛn mɛ ku kɔn lɛ cɔl i̱ luk Kuɔth. Cikɛ dueer, ci dueerkiɛn kɛ naŋ ji̱ luɔk. Rɛy luɔkdiɛn ɛmɔ cɛ ŋot kɛ mɛ wä Kuoth lɔcdɛ jiath kɛ jɛ. Mi cɛ kɛ niɛn cuckɛ bɛ ŋot kɛ nyɔk rɔɔdɛ kɛ ben nyɔk bɛ kɛ ben nyɔk kɛ luɔk. Ɛ cäŋ cɛ kɛ kum kɛ lia̱a̱. Ɛ cäŋ cɛ kɛ kum kɛ ŋu mɛ dee kɛ jakä bɛ cɛ mɛ cɛ kɛ no̱o̱ŋ thɔɔl, cɛ kɛ no̱o̱ŋ ŋu, cɛ kɛ no̱o̱ŋ ŋu. Bɛ kɛ lɛ no̱o̱ŋ na bi na lɛ ben ni dhɔr i̱ cɔl lɛ Babilɔn ba kɛ ben pɛc kɛ lɛ ŋot bɛ kɛ wä nyɔk ni kɛ guur rɛy ro̱o̱l Babilɔn bɛ kɛ wä nyɔk ni kɛ luc mun. Mɛ ni Kuoth Nhial bä ɛn gua̱a̱th ɛ can wä thi̱n rɛy dueer ikɔn. Cuɔn bä gui̱n ɔ dueer kɔn ni jakä lɔc Kuɔth Nhial kɛ tɛth. Ba la jiɛth ni lɔcdɛ rɛy dueer bɛ kɔn kɛ lo̱c nyɔk kɛ luc jɔk. Mi lut ni ɣöö cän nhök, cäŋ can nhök Kuɔth Nhial nɛnɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi thil päär. Ci dee di̱t ni ɣöö kɛ la kuan wek kɛ mi bar kɔn rɔɔdan kɛ jɛ kɛ ɣöö nhökdɛ bɛ ŋot kɛ mi wek kɔn luɔc jɔk. Ŋueen ɣöö dee kɔn tekɛ car. Dee ni Kuoth Nhial thiec. Wi̱i̱ lɔc jiɛk ala wä go̱o̱r ni wun te kɔŋ ɛmɛ wocɛ kɛ kɔ. Ɛ kɔ nyuɔr kɛ kɔ pal kɛ rɔ piny nhiamdu. Ɛ wa kɛ ɣöö nhökdɛ ni mɔ. Ɛ ɣöö nhök mi fair. Ciɛ nhök mi jiɛk. Ciɛ nhök mi te rɛydɛ kɛ condition ni, mi te rɛydɛ kɛ tiɛl. He will punish sin and evil when necessary. Wa bɛ ŋot kɛ mi duɔ̱ɔ̱c ɛ jiɛk kɛnɛ duer kɛ gua̱a̱th in lurɔɔdɛ. Ce̱tkɛ mɔ manɛ jiäkä lesson bi ben ɔ. Ɛn ɣöö nhök Kuɔth puɔ̱nydɛ kɛnɛ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ ɛ wa jäl kɛ kɛɛl. Nhökdɛ kɛnɛ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ ɛ wa jäl kɛ kɛɛl. Ɛn ɣöö i̱ pär raan naath kɛ nyuuth raan kɔ̱a̱c lɔaac. Ɛ wa ci ɛ ciaŋ mi mɔ dee ni jiäkä Kuoth. Kä jäl kɛ kɛɛl ɛ gɔaa. Gua̱th ɛmɛ ca kɔn thiec kɛ thiec mi nhɔakä ɛlɔ̱ŋ rɛy lesson kä. Thiec ɛmɛ kuecä ɣän bi raan kuul wee jɛn kärɔa. Kɛ ɣöö kɛ dɔ̱ŋ you don't remember. Ɛ wa ji̱n, have you ever been so upset about something that your stomach stand? I mean, your stomach churns. Ɛ wa ji̱n cu tekɛ, cu kɔc ŋɛɛny kɛ ŋɛɛny mi di̱i̱t ni bi ci̱n wurɔ diɛn wal. Ti̱tɛ, there was ever time tekɛ cäŋ mi cu kɔc ŋɛɛny di̱i̱t mɔ. Bi ci̱n wurɔ diɛn wal gua̱thdiɛn kɛ ɣöö ci ŋɛɛny ɛlɔ̱ŋ. Kuoth bä wa gakɛ kɛ dueer ɛ lät kɔn kɛ ti ca kɔn kulɛ naŋ rɛy luɔk. Duŋdɛ gua̱a̱th in ci ŋɛɛny ɛ rɔ rep. Mɛ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ bä wala pɛt ɛ ce̱tkɛ mac. Kɔ̱a̱c lɔaac Kuoth kɛnɛ ŋɛɛnydɛ jäl kɛ kɛɛl. Ca wä nhök Kuɔth Nhial ɛmɛ. Ca pa̱a̱r kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth kɛnɛ nhök Kuɔth Nhial ɛmɛ kɛ mi ala compassion. Nhök Kuɔth Nhial ɛmɛ wa jɛn ca ca̱a̱t kɛ mi ci tuɔɔk kä King Solomon. Kä kua̱ri mi ca kuën kua̱ri mi nhiam Cio̱kä 3 verse 26 cɛ lar nɛ, then the woman whose child was the living one spoke to the king, for she was deeply stirred over her son, and said, duŋdɛ wa cu ciek in la man gat kä min tet cuɛ ruac. Kɛ ɣöö i̱ tekɛ mi jɔc rɛy ruacdɛ ɛlɔ̱ŋ. Oh my Lord, give her the living child, and by no means kill him. Ci wee a kuäärä, käm ni ɛ gat i̱ tekɛ mɔ mi luɔt rɔ jɛn i̱ cuɛ näk, käm ni ɛ jɛ. But the other said, he shall be neither mine nor yours, divide him. Duŋdu cu ciek kɛ dɔŋ ɛ lar ɛn ɣöö cɛ bi a duŋdä kä cɛ bi a duŋdu. Ɛ jɛ da̱a̱kɛ. Tɛnɛ jɛ nɛn rɛy riɛni ti̱ti̱. Wa rɛy nhök mi di̱i̱t mɛ ci tuɔɔk ɛ cu King Solomon ɛ ku ŋi̱i̱c ni kɛ nhial ɛn ɣöö man gat kä min thuɔ̱k bɛ yi̱k gaŋ a rɛydiɛn. Hel bɛ yi̱k a ram ɛ lar yɛ gat da̱a̱kɛ mɛ. Kɛ bɛ lar ram ɛ lar jɛ mɔ thop ɛ gat. Kɔc lɔaac di̱i̱t mɔ mɛ guic ni ɣöö ŋueni ɣöö i̱ dee gat dee wä tëk gua̱a̱m ɛ dɔ̱ŋ kä ɣöö dee ti li̱w. Ɛ wa̱a̱ jɛn i̱ ca pa̱a̱r kɛ nhök Kuɔth Nhial. Kɔc lɔaacdɛ la di̱t ni ɣöö nhökdɛ kä ɣöö dee kɔn tëk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ni wä canɛ pɛn rɛy rik kä mi di̱i̱t mi ci kɔn dee kɔn la wɛ kɔn wä ka̱m raar rɛydɛ. Ɛ jɛn nɔmɔ dee kɔn ɛ ca̱r in walɛ Kuoth Nhial poth kɔn kä jɛ bo̱o̱th kɔn rɛy nhök kä dee min thil pɛk. Ɛ jɛ bo̱o̱th kɔn rɛy cäri kɛ ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thil nhök Kuɔth Nhial päär. Mä tëëkɛ mi di̱i̱t mi ci kɔc nhök kɛ nhök mi di̱i̱t mi dee cin kɔ wal bä. Ti̱i̱t ɛn ɣöö nɛ wäl cin kɔ kɛ nhök di̱i̱t ɛmɔ. Leny Kuoth. Kä mi tekɛ gak waŋ lɔaac mi ci cin ku kɔc wal, ci gak ɛlɔ̱ŋ bi cin ku wal. Ŋäcni jɛ bä ɛn ɣöö ɛn ci lo̱k di̱i̱t ɛmɔ bɛ cin ku wal kɛ jɛ mɔ. Wa nyɛ lo̱k ɛn lo̱k Kuoth Nhialɛ ni ɣöö dee raan ka̱c raar bɛ wä lät ni te kɔŋ kä. Kuoth Nhial poth kɔn. Banɛ yik tekɛ mal kä bɛ kɔn bo̱th rɛy lätni kɔn diaal. Ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Kuoth Nhial te kɛɛl ɛ yɛ, ya tekɛ mal.